чу малхана хьиндагӀа ва доцуш, тӀедогӀучу догӀанна гоьта хьовса ва йоцуш. Малхана йогучу бос Ӏаьржачу цурегӀахь дагабуьйлуш севцар бах цхьа нохчийн дика кӀанте. ЦӀестан гӀутакх ва долу, куьзганах вайина, эрмалойн пхьераша вовшашка кхийдина, боссийна и турмал, куьйга тера хьовзийна, шен бӀаьрга нисйина, къамеле велира бах кхарачой Зелимхан. Иллеш хӀо тӀаьхьарчу бӀешерашкахь нохчийн фольклоран исбаьхьаллин системехь коьрта жанр хилла схьадеана ду. Нохчийн турпалан иллеш вайн халкъан эпос ю. Цуьнан чулацам гондахьарчу къаьмнийн элашца а, паччахьан иналлашца а, шайна юккъерчу хьоладайшца а латтийна къийсам буьйцуш хилла. ХӀора нохчочунна хаа деза, нохчийн ДегӀастанан цӀа бирзинчул тӀаьхьа совет Ӏедало ша доьхна дӀадаллалц, нохчийн маттана а, ислам динан кхетамна а, фольклорна а дуьхьал инзаре чӀогӀа къийсам латтийна хилийла. Оцу харц таӀзарна кӀелхьара дала гӀерташ, нохчийн къомо къар ца луш дуьхьало еш, шен меттан синкхетам ларбеш халкъан куьйга яздина тептарш, жайнаш кхоьллина хилла. Ткъа тахана вай дийцаре дендерг иллийн а, эшарийн а тайпанаш шуна йовзийча, церан къестамаш баран агӀо толлур ю вай, хуучарех дага а дуьйжуш. Халкъан илли хьалха муха хилла аьлча, и олуш волу стаг а дона цхьа, гуттар а дона, нахалахь юккъехь дона цхьа, бергал ваьккхина дона, шен цхьа дона, ценносташ йолуш дона, шен цхьа, тӀаьхьахӀотта дона, я доьзал болуш, я вежарий болуш, шен цӀа долуш, цхьа, бух болуш стаг хилла. ТӀаккха оцу стага дона, алаш илли дона, цунна цхьа декхарш хилла цунна тӀехь дона. Иза илли бохуш дона, нах белхуш дона, иштта дона, нехан ойлаш гӀиттош дона, дехьа ма веллинехь ша дона, цхьа ледара хӀума а йолуш дона. Иштта наха лоруш ца хилла, иштта стаг дона, вуьтуш ца хилла. Илли ала дона, илли бохург дона, хьуьлла самукъадаккхаре дона, ловзаргахь дона, хелхавийларе дона, царна дона, иллеш бахар дац иза дона. ХӀокхузахь цхьа декламационный дона, речитативный характер дона. Иза хилла долу хӀума нахе дӀакхачийта, дӀаала. Иштта олуш волу, вистхуьлуш волу стаг иштта муха хилла вайн базарахь, иштта етта байна кхидерг бо, иштта долу цхьа информационный хӀумаш хилла уьш дона. Хьалха дона, кхин вай телевиденеш ца хилла, радио я газеташ ца хилла, цундела, ваьлла волу турпалхо, цуьнгара даьлла долу дика, нагахь санна тӀамехь дона, бергал ваьллахь, жимах хуьлура и дона. Иштта оцунах лоций, илли кхуллуш хилла-кх нохчаша дона. И нахе дӀакхачийта, яхье баха уьш дона, дика хӀума цуьнгара даьлча дона, иза яхье а даьккхина, кегийчу хенахь дона, цига масал эцийта дона. Иштта оцунах кхеташ, кхиорехь болх хилла-кх хаза нехан санна боккха а болуш. Илли олуш волу стаг вац иза. Цуьнан леларца, цуьнан низамца, цо лелош долу гӀиллакхашца, оцу иллино, оцу иллиш тӀехь долу сюжеташа цунна дона, илли хилла ца Ӏаш, цу тӀехь гӀиллакхаш дуьйцуш ма ву иза дона. Цундела и гӀиллакхаш шеца хила дезаш хилла, иштта бен безаш стаг олуш ца хилла илли дона. Малалда, вай кӀентий, вовшийн тешам ва байна, малалда, вай кӀентий, вовшийн безам ва байна. Нанас дена ма волда, тешам боцу ва кӀант, и вича ма ваха хӀара дуьне вада. Нанас дена ма волда, яхь йоцу ва кӀант, и вича ма ваха цу динна делкъал. Валанза ца ваьлла дуьнен чу и валахь, вахаза ца ваьлла и ваха ва волахь. Цуьнан валар хуьлу дакъа, куьг хьокхуш ша винчу шуьйра чу шен цӀен тӀехь зугӀун кӀохцалг вадахна. Цуьнан валар хуьлу дакъа, зударшца болх къуьйсуш, хьерахь коьртах фугали вакхе. Юха а тӀаккха бакъдолуш, нохчийн къоман хилла а, и тайпа ца хилча вай хир доцуш йолу амал ю цу иллешкахь. Уггаре а хьалха нийсо, гӀиллачун орцахвалар, харцонна дуьхьал къийсам латтор ду кхайкхориг. Цул сов иллин турпалхоша буьйцуш болу мотт, цу маттаца цара кхуллу васташ, Ӏаламан сурт хӀоттор адам цецдоккхуш дуьнен йолчу поэзин уггар лакхарчу тӀегӀанехь ду. Эрна аьлла ма дац оьрсийн гӀараваьллачу классик Толстойс, нохчийн иллеш поэзин башха хазна ю аьлла. Халкъалехь дона, дисина ду-кх иштта дона, и турпалхой, Тайми Бийбола, Жуми Ахтула, тӀаккха Жерочун кӀант хуьлура и дона, я Ади Сурхо хуьлура и, иштта дона, уьш Тайми Бийбола, уьш дона, хаза нехан санна дона, дика дитина, ларитина нах бу-кх уьш, Дала гечдойла царна дона, царах эца дуккха пайда бу тӀаьхьа-тӀаьхьенашна, Дала мукъалахь дона, цхьа халкъ кхиорехь дона, боккха пайда хир бу царах. Карна цӀе яханчий, ДегӀастана, о, ДегӀастан чохь цӀе йолчуй, Мадижа-Марзига, тӀамна кхерам боцчу РегӀабасхай, тӀаьхьарчу тӀаьхьенна дийца дош хилийта, кху тӀеман сурт даккха вола ала ваха, цхьа жимха къаста везар вай. Ӏалайкум я салам! ВогӀалда хьо марша, везал дӀахӀоттадалла, ца вевза ван берий хьола, вуй теша, о, тера вуй теша. Де делкъий ван долуш, шега саламаш туьйлуш, хӀун ду теша ахь лелош дерг, олуш вистхилира боху Мадижа-Марзо. Нохчийн къоман поэт Мамакаев Мухьаммада яздина: «Шира иллел гӀайгӀане хӀумма дан а дац. Уьш чӀожахь йийча гуьйренна шийла махах тера ду. Къоме кхаьчнаш дог дохийла ца хиларан белхарех а тера», аьлла. Нохчийн халкъан поэзехь эшарийн жанр массарел а ширачех лоруш ю. Девкар-Эвлахь 125 шарахь ваьхна волчу Басханов Ӏийсас, 96 шарахь ваьхна волчу Катаев Амас дийцинарг тергоне еччи, вайна кхета атта хуьлу, нохчийн эшарш хьалха заманчохь зудабераш локхуш хиллийла а, ткъа иллеш божарш бен олуш ца хиллийла а. Зударийн эшарш лекхар боьрша нахана эхье лаьрра. Вайнехан культура даима а хилла ю похӀме болчу илли алархойх юьзна, хӀинца а болуш бу вайн халкъан дог-ойла гайтархой. И илли вай, масала, эшарш царна вай доьшуш, илли 2 сахьтана, 3 сахьтана, масийтта сахьтана ала йиш йолуш хилла-кх иза. И илли дукхахьолахь, иза цхьа нах дукхахьолахь, цхьа пхьоьха нах, кегий нах гуллуш болуш меттигехь, царна иштта хьуьнарш долуш нах хилли, хоуьйтуш олуш хилла. Ӏа вай таханлерчу дийнахь, хӀинца эшарш царна и вай дуьйцуш йолчу, эшар аьлча нийса а ца хуьлу иза. Йиш ю, эшарш ю. Йиш и Ӏалашо хӀун ю аьлча, иза, масала, шена цхьа халахетар делахь, я хазахетар делахь, иза оцу йоӀа шена синкъерам хуьлийла иза муьлххачу цхьана меттехь, я цхьана болх бечохь вовшахкхетта хуьлийла иза, цигахь и довзийтар, иштта цунах шен хаам бар ду-кх цуьнан. Масала, оцу эшарш царна цхьа гӀиллакх, гӀуллакх довзийти те аьлча, илли цул дуккха а лакхахь лаьтташ ду. ХӀунда ду, иллешкахьа и хилла хӀуманаш ма-дарра дуьйцуш, цуьнан коьрта Ӏалашо цхьа хилам гайтар. А эшар, йиш, цигахь коьртаниг иза, цига гойтуш долу хӀума, цуьнан йоӀа даг чохь дерг, хазахетар делахь, я халахетар делахь, уьш ворхӀ тӀегӀа ду церан декъалуш, ворхӀ тайпа ду эр ду-кх вай. И шора меттехь, масала, социально-политический хуьлуш хилла, Ӏер-дахаран хуьлуш хилла, забаре, сатирин, тӀаккха хӀора оцу шен дахарехь цхьа вай нислуш долу меттигехь, шен локхуш хилла-кх цо йиш. Масала, вай дукха гӀалаташ нисло тӀаьхьарчу хенахь, цхьаволчо илли локхуш хилли олий, тӀаккха илли олуш ду, йиш локхуш хуьлуш ю. Къамел деш болу нах кӀезиг бу вай. Тахана долу хӀума вай хьовсуш ду, цундела и фольклор хьалха муха хилла, долу хӀума дийца дезаш хилла-кх. Оцу фольклор кица хуьлийла иза, тӀаккха забаре муьлхха хӀума хуьлийла. Тахана и телефон, и цивилизаци эр ду-кх, и бахьана долуш, и фольклор цо юкъера мелла а дӀаяьккхина-кх вай иза. И бахьана ду аьлла хета суна коьртаниг, и вай фольклор, вай тахана цунах пайда ца эцар, лела ца яр. КӀирсилла месал куй бӀаьстиг тӀе таӀийна, чамагар бос болу и куьйса шеши мекх, цхьаъ хьалий важа вахьийша культурна хьовзийна, кердаги ва кетар шен белшех кхоьллина. Кан чоьхьа ва долу цхьа кхекхи ва шарбал, цу турпал гӀогӀашна ша каде тӀе оьзна, тешаме ва йолу тхун буьххье и шаьрта, шен юкъах йихкина, и далар ва мошу бӀаьргага сатесна, ша ваха велар бах дог майра чамзаркъа. Халахеташ дерг ду кегийрхошна юкъахь кӀеззиг хилар фольклор лахьорна тӀехь шовкъе берш. Карара хенаца дуьненан хӀуманна алсам тӀаьхьабаьзна го, ткъа Ӏилма емалдеш. Сиха ваха а хиъна, сиха ваха а ваьхна, дӀавала лаам болуш санна хета кегийнаш. Йоьшуш язъеш берш, толлуш лоьхуш берш, дийнахь цхьана чиркханца карабахь боккха Делан къинхетам бу. Эзарна юкъахь цхьаъ бен ца валахь а, лацалур яра вайга эпоха, оцу хенан юкъана даьхначу адамийн эс дӀаяздан лаам цуьнан шегахь карийчхьана. Тхо долчохь университетехь, дехьа вай нохчийн тӀаккха хьехархой университетехь, хӀора шарахь хьалхарчу курсехь практика хуьлуш ю. Иза фольклорный практика олу, цигахь цара хьалха-м вай совет Ӏедал долуш эр ду, вай цу хенахь вай лам чохь вай меттигаш хилла, цига дӀа а доьлхий, цигара нахера и вай фольклор, ТӀаккха цу юкъа йогӀуш йолу жанраш эр ду-кх, хӀетал-метал хуьлийла, кица хуьлийла иза, тӀаккха забаре дийцар хуьлийла, уьш дӀаязъеш хилла. Тахана уьш шайн цӀахь болчохь, шаьш Ӏаш долчу меттера, цаьрга дӀаязъе олу, делахь цара олуш дерг тхо долчохь баккхий нах бац. И хӀума хууш болу нах бац олий, и бахьана а дой, и дӀаязъяр, тахана фольклор дӀаязъеш яц ала мегар ду. И вай хьалха дӀаязйинарг, Жамалханов Зайндис, тӀаккха Эльмурзаев Сираждис, Мунаев ИсмаьӀал, Жамбеков ШаӀранис, цара яздина долчу белхаш тӀехь болх бина, масала, аса сайн кандидатский диссертаци язйо бохучу хенахь. И таханлерчу дийнахь и фольклор оьшуш яц аьлла, иштта юкъара дӀадаьлла хӀума ду. Хьан делахь вайн Ӏилманчашна хаьа, и фольклор ца хилча, къам къам хила йиш йолуш дац. ХӀунда аьлча иза цхьа истори хьадогӀуш хӀума ду, уггар хьалха вай исторехь, муьлххачу къомехь хила дезаш хӀума ду-кх иза. Фольклор адам кхетам лакхабаларе хьаьжжина, цул тӀаьхьа литература, кхидерг, кхидерг оцу тӀехь схьадогӀуш. Тахана иза кегийрхошна юкъахь и фольклор бохуш хӀума цхьа дайдина цара иза, хӀунда дайдина аьлча, цунах тахана цхьа забаре а даьлла, дӀадаьлла ду-кх иза. Царна ца хаьа шаьш оцу вай телефонаш йолу, дӀасатосуш йолу забаре дийцар, иза оцу фольклор юкъа догӀуш дуй ца хаьа царна. И фольклор юй ца хаьа. Иза, масала, дӀахьа дӀатосуш долу и цара дийцар делахь, иза и фольклорный жанр юй царна хууш хилча, и фольклор муьлхачу жанр юкъа йогӀуш ю хууш хилча, цара тӀаккха цунах, фольклоран мелла а пайда бер бара, делахь царна фольклор хӀун ю аьлча, цуьнан и бохург хӀун ду а ца хаьа царна. Вай халкъана дӀаяхана зама вай яздархоша шайн произведенешца дика йийцина, кхин а йийца йиш йолуш ю. Амма дӀадаьлларг сов а дуьйцуш, таханлерчу денойн турпалх гайтарал тӀаьхьа а тоьттуш вай Ӏийча а, кху денойн тешаш долчу вайгачул а дика гайтур юй техьа тӀаьхьенга вай зама? Нохчийн халкъан поэт, прозаик, критик Сулаев Мухьаммад ша ваьхначу хенахь, Хьаламартан районан больницехь коьртачу лоьран болх барал совнах, Наурера Итум-Кхала кхаччалц, ЮгӀвайтӀара ТӀехьа-Мартан тӀе кхаччалц, оцу массо а ярташкахула чекхволуш иллеш дӀаяздина хилла. Цо ца баьхна со сайна догӀург чекхдаьккхичхьана волу. Жима бен дацахь а, къоман хьакхалун дерг тӀаьхьа тӀебогӀучу дита Ӏалашонца хилла цуьнан. Нохчийн халкъан барт кхоллале муьлхха жанр оцу халкъана эшначу хенахь кхоллуш ю, халкъо ша кхуллуш ю шена эшначу хенахь. Нохчийн турпалаллин иллеш иштта эша а эшна, халкъ хила гӀерташ, новкъа даьллачу хенахь, и оцу илли функци цо дохьуш дерг, цуьнан мехаллаш, иза цхьана халкъ барт цхьаъ бан, ойла цхьана хӀуманна тӀе ерзо, Ӏалашо йолуш, вайн дайша кхо-диъ бӀе шо хьалха кхоьллина жанр ю. Вайн окху махка дуккха а Ӏилманчаш, оьрсийн дешна нах ара вай, мехкаш довза дагахь арабевлла нах хилла-кх, путешественникаш олу-кх царах. Цара а цхьацца, царах къа дина, аьлла, цара гина дӀаяздина хӀума ду, къаьсттина Семёнов Н. Николая хила там бу и, иштта гина суна. И жанр тоам болуш теллина ю Ӏилманца. Кхин йолу жанраш дилича хӀетте а вайн халкъана оьшуш жанр ю и. Вай хӀинца оьздангаллин гураш чохь латто, боккха ницкъ болуш шен чохь. 1974-гӀачу шарахь Мунаев ИсмаьӀална армера цӀа веача, цуьнан тидам иллешца тӀебахийтинарг яздархо Ашаев Халид хилла. Цу дуьйна шен дахар вай къоман фольклорна хьажийна, цу агӀон тӀехь филологин Ӏилман доктор ву иза. Цо дуьйцу юх-юха а баккхийчу нахе хеттарш деш, уьш эсан самса бохуш, цаьргара ийзош дохуш дӀаяздо ша халкъан хьекъал а, иллеш а. Цо соьга боху: «Ма хьийзий ахь ша, ма хьийзий ахь ша». Шена 7 шо кхаьччу хенахь, шен 7 шо долуш, шен дедас олуш хилла долу илли дагадаийта ахь шена боху. То есть это до революции, иштта хьалха хилла, цуьнан дедас олуш илли, хӀун илли дара и? Нохчийн Баймирзан илли дара аьлла. И вот цо далийна суна и илли дуьйхьна. Нанас шен Баймирзе дуьйхьна олу: «Хьо вечу буьйсанна дако коьрта леча дийкира, хьо вечу Ӏуьйранна дуьйхьна цӀоькъалом цӀуьйзура цӀу», аьлла. «Хьо вечу Ӏуьйранна дуьйхьна борз, значит, гила борз оьгӀура, тхан санна дог майра хийла хьан», аьлла. «Хьо вечу Ӏуьйранна дуьйхьна юьртан йисте гӀоьртина сирсай гӀерара, эшниг балех ваккхал доккха дог долуш хийла хьо. ГӀийланаш, эшнаш хӀара миска байдоьлла, гӀийланаш кӀелхьарбаха кхиий валахь, хӀай нохчий Баймарза бохуш, нанас хьистина доьгӀна, иштта гӀаьттина кхиъна ваьлла волу Баймарза аьлла доьгӀна. ДӀадоккху цуьнан илли. Вот какие древние архаические вещи мне удалось вытащить у этого старика. Вот, и сопоставить, а это древнейшая мифология. Фольклорехь далийна долу муьлхха а дустар, муьлхха а васт цхьа могӀа бен и бацахь а, паччахьан хаза санна, беза боккха бахам бина, вай халкъана тахана Ӏалашбина охьабиллина бу Эльмурзаев Сираждис, Ашаев Халид, Сулаев Мухьаммад, Джамалханов Зайндис, Джамбеков ШаӀранис, Мунаев ИсмаӀала а. ХӀора илли шен-шен цӀарах вай дийцина девр дац, уьш шадерриш вайна деза а, сийлахь а ду. Уьш лахьийна зорбане кечдина болчу цара дуьнен чуьра доьдовш, дӀадолуш долу къам кӀелхьардаьккхинчу наха динарг дина. Цара къоман са а, цу къоман амалех йолу дуьне ойла а ларийна, цара Ӏалашдинарг къоман эс ду. Суна дика дагадогӀу, со шолгӀа, кхоалгӀа классехь волуш, 59-й годехь дара-кх и дуьйна, цхьа цӀен йолуш первый том араяьллера киншка, нохчийн иллеш, эшарш аьлла. И киншка дӀасалуш, хенан шун сохьтана еллера хьало бохуш дуьйна, и йоьшуш баккхий хӀинца цу хенахь суна уьш баккхий хетара, уьш хӀинца 30, 35 шо долуш кхин нах бацара-кх уьш, тхан дай буй хӀинца дӀабевлла болу. Уьш и иллеш доьшуш цара ладегӀна ву со. Тхо оха бераш хӀун дора аьлча, цхьана чохь и доьшучу хенахь дуьйна, юха и дӀаехча, и киншка дӀаехча, цунна тӀаьххье доде дӀадоьлхий дуьйна, куре ховший, лере, неӀаре ховший, лаьтта ховший, цуьнга ладоьгӀура оха. Тхан и аьтту бара. Оцу кепара дуьйна, и иштта цхьа, хӀинца вай олий дуьйна, цхьа чӀогӀа дарбан дуьйна, цхьа молха хуьлий, син са дуй, лазийна долу, чов хилла долу дуьйна, нохчийн къоман са дуй, цуьнан дуьйна дарба хир дара и киншка. И киншка арахецийтинарг и Ашаев Халид вара, Жамалханов Зайнди, тӀаккха юха Эльмурзаев Сиражди бохуш фольклорист вара институтехь волу, цу шиммо вовшах тоьхна арахийцира и киншка. ТӀаккха предисловие цунна яздинарг Ашаев Халид вара, и киншка арахоьцуьйтург Ашаев Халид вара. ТӀаккха цунах дарба, вот, халкъ кхетам буй, халкъ кхетам эс дуй, вай халкъ нохчийн эс дуй, иза дендеш, и чӀагӀдеш, и меттахӀоттош дуьйна, уггаре коьрта хӀума хӀара ду-кх аьлла дуьйна, иштта билгалдаьхна дара цо иллеш. И иллеш и арахецна дуьйна. Цул тӀаьхьа и киншка арахеца езаш, цу тӀаьхьа яздина дуьйна, тӀехьа шолгӀа том юха шарахь ара йолахь, 60-гӀа шарахь. Кхин ара ца елара хьуна, обкомо ара ца хӀиттара хьуна. И кхин иллеш ара ца хӀоьттича, и Ӏедал доьхура-кх. Оццул мостагӀалла лецира цара дуьйна. Цхьа шира дийцар ду дечиг пондарца доьзна вай халкъалахь таханалц даха дисина. АстагӀа Темаркъ дукха мехкаш хӀаллакдеш дагош, нохчийн махка кхаьчча, дукха иза тӀом гӀаьттира олу. И гӀуллакх дика дӀадахьарх лаьцна шега хаам бича Темаркъас хаттар дина хилла: «Дечиг пондар схьабаьккхиний аша цаьргара?» аьлла. Дуьхьал жоп хезна: «Ца баьккхина». Темаркъас аьлла олу: «Дечиг пондар нохчашкахь мел бу, уьш эшна лара мегар дац», аьлла. Иштта онда гӀортор ю меттахь вижна Ӏуьллург гӀатто а, меттан са дузо а ницкъ болуш болчу дечиг пондарехь. Ткъа цу тӀехь олучу эшара а, илли къестамаш билгала вайн къаьсттина Нохчийн Республикан халкъан кхоллараллин центран куьйгалхочо Даудов Рамзана аьлла. ХӀинца догӀуш долу иллиш ду, боьрша стаг лохуш ду, и эшар ю и дан, я илли ду и, муха ала деза цунна тӀаккха? Цигахь хӀокхуза кхоллало цаьрга йиша локхуш ву хьо ала а ца тарло. ХӀунда аьлча илли олуш хилча, илли дона, шен дона башхалла ю. Цуьнан дона илли ала дона, и дӀадоккхийла яц вай халкъан илли, хӀунда аьлча цуьнан дукха истори ю, цуьнан дукха иллиш ду, хазна санна боккха дона, цхьа гулам бу-кх и вайн халкъана, цхьа совгӀат ду-кх и дона, вай халкъо дина дона. Цундела и керла эшарш вовшах а кхетта, музыканташа а дона, яздархой цара вовшах а кхетта, хӀинца керла догӀуш долу иллиш дона. ХӀунда аьлча илли дона, дешнаш дохуш верг ву, цуьнан мукъам боккхуш верг ву, тӀаккха и аранжировка еш верг ву, тӀаккха церан дона къа ма деза и дона. ТӀаккха цунна йиша олийла а дац иза аьлла, иштта оха барт бина, дош-мукъам аьлла дона, цхьа барт хилла-кх, цхьа терминологи ю юкъаяккха. Илли масала дона, и цхьа куплетный, припевный форма а йоцуш дона, произвольно олуш хилла илли дона. Цуьнан я мукъам дона, билгалбаьлла, иштта оцу мукъамехь хила деза аьлла а ца хилла и. Цо дона речитатив цари декламационного характера хилла, и дона цо дӀа олуш, тӀехь шена балуш пондара, цуьнан цхьа хуьлу дона, главный дона инструмент ца хилла. Просто цуьнан тӀехь мукъам балуш дохуш хилла, я цуьнан мелоди ца хилла дона. Цо дӀа олуш дерг хилла дона, коьртаниг дона. А цул тӀаьхьа яьккхина эшарш, цара дона билгалдоккху цуьнан оцу эшаре мукъам хилар. Цуьнан куплетный форма а йолаелла тӀаьхьарчу заманахь, цуьнан припев а йолаелла, куплет а йолаелла тӀаккха. Цуьнан дона, и уже цуьнан текст а дона, оцу мукъам царна закреплённо хуьлу цуьнан. Масала дона, вай, там, Малика бохуш долу илли ду, и олуш хенахь дона, цуьнан Малика бохуш, и припев ю, кхечу агӀор ло-кхийла дац, хӀунда аьлча и текст а, оцу дешнаш а, оцу мукъам дона, цуьнан ноташ царна закреплённо ду цигахь. Са вуьтуш со безамо, хьийза во со даиман, лааркха хьо йолчу кхача, хьо сан ирсе вехийла, Малика, хаза хийти мӀаьргашна, дукха йиси хьо дагна, йола сега, Малика, Малика. Хаза хийти мӀаьргашна, дукха йиси хьо дагна, йола сега, Малика. Вайнехан культура йоккха хазна ю. И талла гӀурттург бух боцчу Ӏапказе вуьгуш. Нохчийн иллеш шиъ-кхоъ, кхин а сов адам декъе а лоцуш хилла ду. Музыкальни культурехь соло, трио, квартет, квинтет, хор олу цунах. Ткъа цхьа башхалла ю Ӏадато ма-бохху, божарийн а, зударийн а къаьстина хилар. Зудаберийн хораш сарахь суьйренца белхехь синкъерамехь хаза аьтто болуш хилла. Ткъа божарийн хор динца доьзначу даздаршкахь назма аларехь а хаалора. Керлачо шийланиг дӀатоьттуш, зама хийцалуш, дахаро кхин кеп оьцуш, юьстах иллеш а ца дисна. Царна тӀе дечиг-пондар кхеттина. ХӀинца илли алархой дечиг-пондарца хуьлу, я хоран капеллица хуьлу. Вайн именно илли алар ансамбль 1935-чу шарахь кхоллаелла ю, ансамбль песни и танца. ТӀаккха цу хенахь драматический театр хилла вайн. Историяхь яздина ду, книжкаш тӀехь деш, иштта ду-кх, газеташ тӀехь дешна ас. ТӀаккха цул тӀаьхьа цу хенахь дуьйна йолаелла ю илли алар хор ансамблехь. Ну, хӀинца хӀара илли алар, хӀара вайн тоба, хӀара ансамбль йолу 1989-чу шарахь кхоьллина ю, фольклорный ансамбль «Илли» аьлла название яра цуьнан. Идисултанов Рашид, Дала гечдойла, цо, Ужахов Мухьаммад бохуш, консерватори яьккхина илланча вара. ТӀаккха цу шимма ши тӀера фольклор вайн хӀума дика довза дела, цу шинна поручить дина, суна и дага а догӀу, цхьаьна белхаш бина а ду тхо, хӀетахь кхоллаелла ю и ансамбль. ТӀаккха цу хенахь дуьйна хӀара ансамбль йолу уже дика хан ю, дуккха хийца а белла, дуккха куьйгалхо хийцабелла, артисташ хийцабелла. ТӀаккха хӀокху заманчохь оха баккхий кхиамаш а бина, дуккха фестивалашкахь лауреаташ хилла тхо. Уггар коьрта тхан титул хӀун ю аьлча, всероссийский конкурса лауреаташ хилла хьадаьхкина ду тхо илли алар тӀехь. Профессиональный хораш юкъахь ду. Иза доккха хӀума ду. И цкъа илли название кхоллаелчахьана иштта дона лакхе хилла а яц. И цунна чӀогӀа дона дозалла а ду, бакъдерг дийцича дона. ТӀаккха иза хӀоран хоровой коллективе и санна йолу лауреатский звание яккха елча дона, и яккхар дукха чӀогӀа къахьега а деза дона. Хьан сих са хьаьрчина массо а заманна, нанас шен бер санна, ас хьоме кхиира хьо. Мацаллех ларбина, гӀиллакхе Ӏамийна, тешаме сайн ваша, хьо лоруш вара со. Шийла чу Ӏожалло хьо, хеназа баьккхира со. Хьан Иллеш а, эшарш а адаман тӀеӀаткъам чӀогӀа беш хилла ду. Хиллачийн а, баьхначийн а турпалхой дахар дуьйцу илли схьахезча, дог иракарахӀутту, уьш баьхначу лорах ваха луучу. Нагахь санна дика дина стаг хастош и илли делахь, и стаг санна диканна тӀаьхьаваза лаьа. Вай халкъан барт кхолларалло а тоьшалла дуьту дукха ширачу заманчохь дуьйна иллеш кхолладелла хилар. Цу заманахь дуьйна халахетарехь, хазахетарехь, безамехь, гӀайгӀанехь илли декаш хилла. Дикан-вонан доза къасто Ӏамош. ДегӀастан кхерам тӀебазбечу илланча халкъан дог-ойла гӀаттархо хуьлий, маршонан кхайкхам беш хилла ву. Тахана хилларш толлуш долчу вайна юкъара Ӏалашо ю нохчийн мукъаман культура юхаметтахӀоттор. Хета-хеташ а ца лоьхуш, оьздангалла, гӀиллакх, маршо, дика юкъаметтиг дӀайовзуьйтуш йолу эшарш, иллеш тӀаьхьарчу тӀаьхьенна дӀакхачо декхар а лоцуш.